Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, dai ni na ramma lamang hta mung, lai wa sai bat hta na la lu sai, ningbaw ningla hte manghkang hparan ladat lam ni ngu ai ginlam hta na, ngam nga ai daw hpe matut kam kran ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma ni, ningbaw ni a madung lit gaw, uhpu uhpawng kata hta byin pru nga ai manghkang ni hpe mung, tinang hkum nan hkrum sha taw nga ai manghkang ni hpe mung, hparan ya na lam rai nga ai. Rai tim, kalang lang ningbaw galaw ai wa hte kamhpa hku hkau ai lawu sang na ma ni, hpaji la mayu ai lawu sang na ma ni gaw, shanhte a manghkang amyu myu hpe i hparan ya na matu, ningbaw wa hpang ni kahtep chye nga ai. Dai rai nna, kalang lang ningbaw galaw ai wa hte hku hkau ai lawu sang na ma ni, kamhpa ai lawu sang na ma ni yawng, ningbaw galaw ai wa kaw nna hpaji san mayu nna, shanhte a manghkang ni hpe hparan ya na matu, ningbaw hpa-awn ni kaw manoi manat chye nga ma ai re. Ndai zawn, lawu sang na ma ni a manghkang hpe i bawngban jahkrup ai hta, ningbaw galaw ai wa gaw, dai lawu sang na ma ni hpe i manghkang a mahtai hpe tsun dan ai hta, lawu sang na ma ni hkum nan, tinang hkrai sawk sakawn tam tsun dan lu hkra gun hpai ya ai lam sha, kaja dik rai nga ai. Lawu sang na ma ni gaw manghkang ni hpe sa jahkrum ai hta, dai lawu sang na ma ni a manghkang hpe shingra tara hte maren mu chye na matu mung, manghkang hpe hpaw tsun dan lu na matu mung, lajang ya na gaw, ningbaw galaw ai wa a lit nan mung rai nga ai. Dai zawn manghkang hpe hparan na matu, tup hkrak htep lahti re ai mahtai hpe lawu sang na ma ni hku nna tam mu hkra, ningbaw galaw ai wa gaw karum madi shadaw ya ra nga ai. Ningbaw wa gaw, tinang hpang sa kawan ai lawu sang na ma ni hpe tinang hkum tinang kam shangun nna, tinang nan gin shalat myit sawn chye hkra shaman shakyang ya ra na ra nga ai. Dai zawn shaman ya ai marang e, lawu sang na ma ni a matu myit mang lam kungkyang nna, lani hte lani raw jat wa shangun na mung rai nga ai. Tsawra ai ramma ni, uhpu uhpawng kaba wa ai hte maren, dai uhpu uhpawng kata hta uhpung shang lawu sang na ma ni mung law htam wa na sha rai nga ai. Lawu sang na ma ni law htam wa ai hte maren, shinggyim lam hte seng nna, manghkang lam ni gaw law law jat wa na teng sha rai nga ai. Dai rai nna, ningbaw wa gaw tinang a uhpu uhpawng kaba wa ai hte maren, lawu sang na ma ni a manghkang ni hpe mung hparan ya na lit ni mung grau grau law wa na rai nga ai. Ningbaw ni a matu lawu sang na ma ni a manghkang hpe e n hparan ya lu yang, dai manghkang ni a majaw bungli hta myit n lawm, dinghprut wa nna, dingba dingna byin shangun nga ai. Bai bungli n-gun tup hkrak jaw lu na mung n rai nga ai. Manghkang n nga ai lawu sang na ma ni sha, tinang a bungli hpe bawnu asan sha da nna gawn hpai lu na rai nga ai. Bai lawu sang na ma ni bawngban ai shanhte a manghkang ni hpe e hparan ya ai hta, manghkang shada bung nga ninglen, masha hta hkan nna jumnang hparan ai lam n bung ai hte mung, bai masha shada da bung ai rai timung, manghkang shada n bung ai lam ni hpe mung, ningbaw galaw ai ni gaw sadi da nna hparan ya na matu ra nga ai. Dai rai nna, lawu sang na ma ni a manghkang hpe hparan ya na matu, lawu sang na ma ni sa du bawngban ai hta, manghkang a lam hpe mung, lawu sang na ma ni a myit jasat jasa, arawn alai, nga sat nga sa lam ni hpe mung, ningbaw galaw ai wa gaw atsawm sha hkaja maram yu nna, shinggyim arawn alai hte bung pre ai manghkang hparan ladat hte e hpaji jaw ra ai. Bai uhpu uhpawng kata hta byin pru nga ai manghkang hpe e lawu sang na ma ni gaw, ningbaw wa hpang sa bawngban jahkrup ai hte maren, lawu sang na ma ni a manghkang lam ni hpe mung, ningbaw kaji ni hte bawngban jahkrup na matu rai nga ai. Dai akyang lailen ni hpe uhpung hta e sung lang na matu, ningbaw ni gaw shaman shakyang da na ra nga ga ai. Dai zawn arawn alai lu na matu, bawngban jahkrup ai lam hta akyu ara hpe mung, ra rawng ai lam ni hpe mung, ningbaw ni gaw chye na da ra na ra nga ai. Dai lam ni hpe tatut jai lang ai hku nna, ningbaw galaw ai ni gaw lawu sang na ma ni hpe aten masa hta hkan nna, shading sharai jum hkang ai lam ni galaw ra na ra nga ai. Bai lawu sang na ma ni hpe mung, tinang a mayak mahkak lam ni, manghkang ni hpe e ningbaw ni hpang de ni htep tang madun bawngban na matu, ningbaw ni gaw myit marai atsam rawng hkra tsun ya na ra nga ai. Matut nna lawu sang na ma ni a manghkang hpe e ningbaw galaw ai wa gaw bawngban hkam nna, hparan jahkrup hpaji jaw ai hta, dai jahkrup ai lam ni kaw nna, kadai mung kadai a lam hte maren sha-ip da na rai nga ai. Dai hta n-ga, ningbaw galaw ai wa a hpaji jaw mayu ai myit hpe tsun shadum ai hta e, shara galaw ai hku nna, amying jaw ai hku nna, n mai tsun shaga ai. Dai hta e, manang langai hku nna hpaji jaw ai masa hku sha mai galaw ai hpe mung dum ra ai. Bawngban ai lam manghkang hpe e shingra tara jaw jaw myit ra ai. Mara sipkawp n mai tam ai. Tengman ai hku rai nna, shakut shaja gun hpai ra ai. Bawngban ai hta mung, lahkawng maga chye na lu chyaru re ai ga si ga ngau ni hpe sha lang ra ai. Lam shagu shara shagu nga chye ai ngu ai masa hpan n mai da ai. lawu tsang na ma ni a masa yawng hpe i, tinang langai sha hpren ya lu yang she lu na re. Tinang n chye hpran ai, n hpran lu ai manghkang ni a matu, seng ang ai ni a karum kahtau ai lam hpe la ra ai. Hpang jahtum ahkyak ai lam gaw, bawngban ai wa hpe i, tinang gaw mahtai n jaw nna, byin mai ai mahtai hpe lam madun nna, shi a masa, shi a shingra tara hte maren, dawdan lu hkra madi shadaw jaw na matu mung rai nga ai. Bai, manghkang langai hpe i, hparan ai hta i, hparan ladat numdaw hte numdaw hpe shi a lamang mahkyen hta hkan nna, lawu na hte maren hkyen lajang gun hpai mat wa na ra nga ai. Langai manghkang hpe tam sawk shapraw nna, lahkawng, mabyin masa hpe sawn sumru dinglun yu na, masum, mai byin ai mahtai hpe tam nna, mali, mahtai ni hpe jep joi maram yu na, manga, kaja dik ai mahtai hpe lata la nna, kru, lata da sai mahtai hpe tatut jai lang ai hta jep joi yu na, lahta na hte maren, ladat jaw hparan gun hpai yang sha, manghkang langai hpe i dawdan ai hta, jaw dik n rai timung, kaja dik ai mahtai hpe lu la shangun na rai nga ai. Bai, tsawra ramma ni, bawngban ai masa hpe hkaja yu ga nga yang, tinang a bungli uhpu uhpawng kata yaw tsa lam hpe lu la na matu, gun hpai ai hta e dinghpai dingna mayang mahka langai ngai hpe mu ai rai yang, tinang a uhpu uhpawng kata na manghkang pru nga sai ngu ningbaw galaw ai wa gaw chye da ra ai. Dai zawn manghkang byin pru wa sai rai yang, dai manghkang hte seng nna, hpa manghkang rai ta, gade a majaw manghkang byin a ta, hpa majaw manghkang byin a ta, hpa bungli hte seng a ta, gara shara hta byin a ta, gara ten hta manghkang byin a ta, dai hpan kru hte i, dai zawn manghkang hpe tam shapraw ai shaloi, manghkang gaw hpa majaw byin ai hpe chye wa ra na re. Manghkang hpe jaw teng ai hku shapraw lu yang, dai manghkang hpe hparan na matu, mahtai hka-ang hkup lu sai mung rai nga ai. Tsawra ramma ni, hpa majaw manghkang byin ai re hpe i chye da yang, dai manghkang n byin na matu mung, ningbaw galaw ai wa gaw atsawm sha hparan ya lu na re. Ana n chye yang si n nga, ana chye yang si nga ai, nga ai ga malai hte maren, manghkang hparan lam a masum lam langai mung rai nga ai. Dai rai nna, manghkang hparan ai ningbaw wa gaw, manghkang lam ni hpe i hparan sa ai lam hta, manghkang lapran a ningpawt ninghpang rai nga ai, manghkang tam shapraw lam machye machyang hpe i atsawm hkut hkut nai nai shakyang da nna, dai ladat nyan marai amyu myu hpe i jai lang nna, byin pru nga ai manghkang a aru npawt mabyin masa lam ni hpe i dang di ai made, hkum tsup hkra tan shapraw ya na ra nga ai ngu shadum n-gun jaw dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law.